Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no kuv rov qab los muab ib hom tshuaj uas yuav los pab rau peb tej mob na. Yam tshuaj no tej zaum nyob ntawm tej ntug kev yeej muaj ntau na, tab sis yog tias yus tsis paub siv no ces yus yeej tsis paub tias nws zoo kho yam mob dab tsi no na. Yam tshuaj no yog ib yam tshuaj, yam tshuaj no muaj lub npe tias, ib nrab ces lawv hu tias hav paj dawb no na, ib nrab ces lawv hu paj dawb no na, tab sis kiag kuv tus kheej no ces cov no kuv hu li nroj tshiab no na, nroj tshiab no na. Cov no mas nws zoo tshuaj ntau yam kawg nkaus li na. Kuv los muab rau peb sib cog kawm mus lawm tom ntej. Yam ib yog cov tshuaj no na, cov nroj no na, yog tias thaum uas ib yam li yus los sis lwm tus na, nws mus kev ceev ceev los sis nws dhia dhia na, ces ua rau nws mob plab sawv hliav na. Mob plab sawv hliav na, mob plab sawv hliav ko ces muab de kiag ib ob lub ntsis li ntawd na. Mob kiag qhov twg ces yus muab npuab kiag qhov ntawd na ces ua rau nws zoo kiag tam sim thiab os, li ib feeb, ib nas this li ntawd ces nws zoo kiag na. Cov no kuv twb siv ntau los lawm nws kuj zoo kawg nkaus li. Yus muab, nws mob kiag qhov twg ces yus muab nws npuab kiag ntawd li ib nas this tej xwb ces nws zoo lawm na. Cov tshuaj no nws kuj zoo kawg nkaus na. Yam thib ob cov tshuaj no xws li yus muaj ntsis mob plab na, muaj ntsis mob plab haw quav tej ntawd na, ces yus de kiag li ib ob lub ntsis noj los kuj tau li na. De kiag ib ob lub ntsis noj ces nws kuj zoo kawg nkaus li thiab na. Cov tshuaj no na, yog tias nws nyob tej ntug kev yus tsis paub no ces nws yog tej nroj tsuag xwb na. Tab sis yog tias yus paub siv no ces puav leej yog tshuaj tag nrho na. Cov tshuaj no nws kuj zoo kawg nkaus li. Peb sib cog kawm los li no xwb, yog leej twg ho paub thiab no ho qhia rau peb sib cog kawm yav tom ntej. Ua tsaug.